Швейцарийы ахуыргонд сарӕзта лекци сывӕллӕтты технопарк Кванториум ахуырдзаутӕн. Александр Глотов у Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг, каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Ныртӕккӕ у Швейцарийы молекулярон биологийы институты ахуыргӕнӕг. Фӕкӕсы лекцитӕ Европӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бавгъау кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон биологтӕн дӕр. Александр Глотов сывӕллӕттӕн радзырдта генты инженери ӕмӕ молекулярон биологийы къабӕзты фӕстаг иртӕстыты тыххӕй. Ахуырдзаутӕм фӕрстытӕ дӕр фӕзынд. Ахуыргонд сын бӕлвырд дзуӕппытӕ радта. Лекцийы фӕстӕ Александр Глотов фембӕлд ахуыргӕнджытимӕ, стӕй ӕркаст бӕстыхайы кусӕнгӕрзтӕм. Уымӕй уӕлдай ма технопарчы ахуырадон пълӕнттӕм бахаста ног хъӕппӕристӕ. Абон нӕм ӕрцыди уазӕг Европӕйӕ. Мӕ сывӕллӕттӕн радзурдзӕн биологийы цы ног хабӕрттӕ цӕуынц, уыдон. Цӕуыл кусынц, уый дӕр радзурдзӕн сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕтты дӕр тынг фӕнды базонын биологийы цы ног хабӕрттӕ цӕуынц, уыдон.